Кырым татарлар Украинанын тарихи душманы кыбы уйдурма Русияге элверишледир. Бойле меджлисте аман-аман bir yıl devamında Киевдеки метро вагонларында тaqdim etilgen videonu izatladılar. 18 saniyelik videoda Kırım Hanı'nın ordusu Ukraina topraklarını basıp, çaypap insanlarını bazarlarda satmak için esir alğan aytıla. Meclis temsilcileri metroda videolarını taqdim etken şirketke müracaat etken son video kosterolövi toxtatılgan. Це московський наратив, що Кримське ханство – це вічні загарбники, що вони завжди воювали зі всіма своїми сусідами, вони йшли за Ясирем, і цим вони заробляли, і за це і цим вони жили. Це от такий завжди був посил Москви. І хто з Києва сьогодні на 8-й рік російсько-української війни, він таким чином висвітлює історію Криму і кримських татар. Отже, це ще раз говорить про те, що і ми, кримські татари, і українці, маємо здійснити все для того, щоб власну свою історію роздивлятися через через власне своє розуміння, через власне своє висвітлення, а не показувати її один одному так, як нам її написали в Москві. Meclis reisi Rifat Чубаров qayd etkenne ko'ra Ukraina ve Qrim tarixында bir cho'q voqealar olib keçti. Ular arasında Ukrain ve Qrim tatar xalqlarini birleştirgen bir cho'q hadiseler olganını qayd etdi. Якщо уж дійсно було таке дуже, можливо, неглибоке знання кримської історії, історії кримсько-татарського народу, історії українсько-кримсько-татарських відносин, чому не взяти десятки дуже знаменних подій. Конотопську битву, де ми разом стояли проти московського війська, і де 6 тисяч кримсько-татарських вершників загинуло під Конотопом, вони лежать в тій землі, або битву під Жовтими водами, або, я не знаю, Бродський похід кримського хана. Чому не взяти часи Мазепи, коли намагалися максимально знайти союзницькі відносини? Metropolitende video kosterolmesinen transmedia şirketi oğraşa. Onun müdiri Oleg Xavruk bu videonu kim sımarlagаны, kim onun muallifi olgаны ve kosteruge kim ruxsat bergeni hakkında suallerge resmi müracaat berilgen son cevap bermege işandırdı. ATR telekanalı böyle müracaatını endi yolladı. Ахмеджеттің işgalciler mahkemesi Qrim tatары Abdumалин Susanovға 7.000 ruble jürimi belgiledi. Onu sentyabrның 4-інде ФСБ binası yanına çıkıp karantin sınırlamalarını bozgаны için mahkum ettiler. O kunu bir çoq Qrim tatары ФСБ binası yanına kelip, hırsızlangan 5 vatandaşımız ne yerde olganını bilmege turuştu. İmayıcı aytkanına ko'ra Susanov o zaman başka sokakta eken. Lakin işgalciler jelp etken şahatlar bunu inkar etmege turuşkanlar. Şahatlarının biri sokakның başka tarafında iş yerinde oturgаны vaqt Qrim tatarlar toplaşkanını көргенін айтқан. Bunun beraber Qrim tatarlarının agressiv qıçıruvlarını eşitken. Мы сказали, что мой доверитель в данном массовом мероприятии в принципе-то и не участвовал. То есть его судят фактически за его внутренние переживания, за то, что он, даже будучи в другом месте, однако переживал и интересовался о судьбе несправедливо задержанных крымских татар. Не нравится, что мы помогаем своим соотечественникам, переживаем за них. Вот и вся проблема, короче, наша вся вина в этом такая заключается. Но тем не менее мы должны быть вместе, сплачиваться, помогать друг другу, в трудных ситуациях выезжать, поддерживать, потому что рано или поздно это в любой дом могут они прийти, кого захотят арестовать, посадить, без всяких доказательств. Как говорится, была бы жертва, обвинения они найдут.
Мир Ибрагимовну махкемеге келмегенне бакмадан карантин сыңырламалары бузулмасында кабатлуу ырактанып 5000 рублеге жазаладылар. Онун имайжысы кайдеткенне көре карар чыгарылганы акканда махкеме сайтындан билгенлер. Анда карар да сентябрнын 30-ында чыгарылганы кайдетилген. Абдулазиз Салаватов 1000 рубле жөрөмө алды. Имайжы Салаватов планлаштырылган акцияларда иштирак этмегенini кандырмага турушкан. Анда апансыздан раатсыз инсанлар топлашканын билдирди. Лекин ишгалчылар Махкемесы ичбир делилini козогуне алмаган. Считаем, что это решение, оно необоснованно и незаконно, естественно, и будем обжаловать его в апелляционную инстанцию. А если оно будет там засилено, так скажем, тогда, естественно, мы обратимся и в Европейский суд по правам человека, и также в другие международные инстанции. Сабық саяси мабус Исмаил Рамазановнан бабасы Сейтнеби Рамазановта 5000 рубле жаза алды. Ода ФСБ бинасы огынды оз-озынден инсанлар топлашмасы вақтында карантин кайделері бозулмасында кабатлуулаrak танылды. Кабатланган озы кайдеткенне көре окуну ичтимай дистанцияны riayet етіп маскада екен. Имайжилернын эпосы талаплары шу сырада протокол тізген ишгалжилер полис кадимы. ФСБ бинасы янында олған тюкендан сатыжы шаатлар давет етілмесінде рет етілген. Адвокат Алексей Ладин кайдеткенне көре, бу шаатларынын аңлатмалары делилдегел, чүнки ресми шекилде кайдетилмеген. По сути, эти объяснения не доказывали вину Рамазанова. Ну, к примеру, один из продавцов пояснял, что он заметил там около 50 лиц азиатской национальности, на вид похожих на татар. Сотрудники полиции якобы то есть они толпились. Сотрудники полиции высказали им требования разойтись, однако, как сказал продавец, татары продолжали толпиться. В общем, эти объяснения никакого отношения, собственно, к Сейтнеби Рамазанову не имеют. Bu protokolda yazıla ki bizler emiş baskanmız FSB'nin ondan bir korkanlar emiş. Onun için inşallah bularını yapkan nahak yapkan cinayi boz boten kapagan bizim din kardeşlerimizin men cemaatimden sorar edim ki hiçbir vakit chetde turmağız. İnşallah ümitim bek büyük. İnşallah biz birlikte olsak bu kıyınçılıklardan geçerik. Amin ya Rabbi. Раим Сейтхалилов 3000 рубле жөрөмө алды, ама оны махкеме топлашуына кечирмегенлер. Сентябрнын 4-нде ФСБ бинасы янында 58 кырым татары тутулду. Эпсин автобусларга юклеп ишгалчы полис бөлүклөрүнө алып кеттилер. 2 киши полис кадимлеринин буйрукларына жерине кетирмегенинде кабаатланып 10 ve 15 күнгө апсканеге ташланды. Калганлар карантин сыңырламалары бузулмасында мемори протоколлар алды. Онлар же инсан 30 бинге кадар пара жазаларын алды. Халк депутатлар Юқары Шуранын яңа yol башчысы olarak спикернын биринчи муавини болгон Руслан Стефанчукну сайлады. Онун намзети үчүн 261 халк депутаты рээ берди. Вельми шановні колеги, щиро вдячний вам за таку високу довіру. Я постараюся зробити все, щоб виправдати її. Щиро дякую усім. Дякую. Стефанчуктан гайры спикер вазифесинин Европейская солидарность фракциясындан 2 депутат Алексей Гончаренко ve Яна Зинкевичнин намзетлери көстөрүлдү. Гончаренкога 44 рээ берилди. За 44. Зинкевичнин намзетине 146 халк депутаты кол тутту. За 146. По фракціям, будь ласка, покажіть, звичайно. Стефанчукнын намзетине за майбутнє. Довіра группалары 6 фракциядан тыш халк депутаты кол тутту. Слуга народа фракциясындан етерлі 226 рей олмады. За 261 рішення прийнято. Прошу показати по фракціям.
Стефанчук Юқары Шура ел башчысынын бірінші муавин олырақ 2019 сенесі августтан 29-ында тайынленген еді. Бұнен берабер парламенті президентінің темсілжісі еді. Бұндан evvel Слуга народа фырқасының азасы еді. Владимир Зеленский ile да студентлік вақтында таныш олған. Бераберлікте КВНді ойнайдылер. 2019 сенесі ise Зеленскийнің сайлап алды штабының азасы еді. 2019 сенесі август айындан берлі спикер олған Дмитрий Разумковны депутатлар түневін истифаға юллады. Президент сайлаулары вақтында о Владимир Зеленский тақымының итибарлы азасы еді. Разумков истифаға юлланылмасы үшін қабыл етілген олигархлар кануны черчевесінде Слуга народове президент арасында фарқлы бақышлар олды. Парламент минберінден чықыш япар екен Разумков Слуга народа парламентке вазифелерве парай чундегелде мемлекетні деңіштірмеге келді деп қайдетті. Бұл принциплерге инсанлар инанды, шымды есе бам башқа шелер ола деді. Весь цей час я намагався робити так, щоб хоча б частина цих обіцянок стала реальністю. Не гарними назвами та гаслами, за якими дуже часто ховаються неправильні, незаконні речі, а реальністю. Але якщо ми повернемось до принципів, то принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». А принцип, що офшори для влади ганьба, став принципом нічого страшного, в кожного ФОПу вони є. Сьогодні дуже багато бруду. Я ніколи не плив за течією, в 2019 році це не робив і сьогодні робити не буду. Жодна посада не вартує самоповаги, гідності, а головне – вона не вартує довіри людей. Слуга народа фракциясында қайдеткенлеріне көре Разумков енді президент тақымының азасы дегел. Ми не маємо в таких справах, в таких дискусіях заходити в особисті звинувачення. Ми старалися це не робити. Вчора ми побачили, що ви стараєтесь вже це робити. Тому тут питання, чи зможемо ми після цієї процедури залишитись, скажімо так, не в нормальних стосунках, як по-людськи, а просто так, щоб не було соромно проходити по залу Верховної Ради. Але хотів би нагадати, що ці всі люди, які тут присутні в залі, вони вам довіряли 2 роки і довіряли тому кожному разу, коли ви казали, прошу підтримати та голосувати. Але зараз ми вже не можемо вам цьому довіряти, цієї довіри немає, тому ми просимо пересісти в зал і разом з нами слухати наступного голову Верховної Ради. Юқары Шура юлбашчысынан бірінші муавинді тайынлемеге тұрыштылар. Слуга народа Александр Корниенконың намзетіні көстерді. Европейская солидарность София Фединаның намзетіні теклиф етті. Оларның намзетлері енді парламенттің кележек топлашуы октябрьнің 19-ында бақылмалы. Давайте згадаємо історію з відміною. Слуга народа фракциясындан халқы депутаты Татьяна Третьякованы өлген халқы депутаты Антон Поляков аққанда чорландыру сөзлер айтқаны үшін парламенттің кележек 5 сессиясында иштирак етмесінден четлештірділер. Более талапнен регламент комитетіне парламент фракцияларының юлбашчылары мұражат еткен. Пані Третьякова дозволила собі, мені здається, дуже необережні висловлювання. І я з самого початку вибачився перед всіма своїми колегами, перед виборцями за такі висловлювання. Пані Третьякова покинула залу, і ми сьогодні підписали від всіх фракцій листа на регламентний комітет з тим, щоб вони це розглянули та відсторонили її на 5 днів від пленарних засідань. Галина Третьякова депутатлар чатында Зенаддаш Антон Поляков өлмесі аққанда қаба сесленді. Обыр душман йоқ олды деп язған. Халқы депутатларының сөзлері За майбутнє группасы депутатларына чулатты. Поляков бұл группаның азасы еді. Тільки що в вашому партійному чаті керівник комітету, який має піклуватися людьми, дітьми, пані Третьякова, написала, що одним ворогом менше про Полякова, про смерть Антона Полякова. Я хотів би попросити вас, шановна фракція «Слуги народу»,
зробити висновок зі слів пані Третьякової. Вона всім відома відношенням до дітей, до людей, до країни. Я вважаю, що це неприпустимо. Третьякова өз позициясына аңлатты, ама депутатларны да чоқачулатты. Спикер аттауға микрофонны сондырмеге авали етті. Звідки Замайбах знає про те, що пишуть в чаті «Слуга народу», це раз. А по-друге, коли люди, які борються за свободу слова, яка гарантована кожній людині тут, в залі, Конституцією, і вважають, що вони можуть накидати комусь якісь платки на рота, то мені здається, що позор це вам. Галина Миколаївна, виключіть, будь ласка, мікрофон, шановні колеги. Халық депутаты Антон Поляков бұл геже таксиде өлген. Полицияның версиясына көре оның жүрегі ярамаған. Телеканалымыздың сайтында абоне олып АТР қорантасына қошылыңыз. Бұның үшін браузерде atr.ua адресіне yazып сайтқа кіре білесіңіз. Анда есе АТР қорантасына қошылмақ үшін АТРге қол тұтмақ догмені баса білесіңіз. Бұндан соң өз банк картаңыз ве электрон адрес аққанда мәліматыны толдырыңыз. Төлевлер насыл мұнтазам тарзда олажағыны қайдеті программаның шартларына қабыл етіп төлемек догмесіні басыңыз. Бұрынже ве екене Қырым-Татар телеканалы бұл Қырымда олған Керчекні көстерген телеканалдыр. Қырым-Татар халқы үшін есе екене сербестлік мейданы. АТР сайтына абоне олып информацион күреште бізге ярдым етіп, ярмада ишгалжілерден азат етілмесі үшін өз иссеңізні қоша білесіңіз.